Là, on voit Rodolphe dans la forêt. Rodolphe, l'enfant, presque ado, la voix déjà muée, en avance sur son corps. Le front lisse, les tempes, le menton, la gorge, tout lisse. Tout neuf, tendre et élastique, tendu. Et bouillant dedans. Pas possible. Sa mère, cramer la forêt, elle va le faire. Elle va cramer la forêt, sa mère. Pas possible, putain, c'est ma forêt. Comme de mère qui te lâche pas jamais jusqu'à y perdre les bouts de peau, s'arracher, recoudre. Et maintenant le feu? Pas possible. C'est vivant, la forêt. Tu vas cramer le vivant. Je me cache, moi, là, dans le vivant. Laisse-moi me cacher, au moins. Je suis là, je bougerai pas. Tu vas me cramer plutôt que je bouge. Je peux pas laisser. Je bouille. Je tends la gorge. J'ouvre les bras. Les chiens arrivent. Ils sentent le roussi. Ils m'ont trouvé. Ils me retrouvent toujours, les chiens. Ils me sentent. Tous les autres non, tous les humains, ils ne sentent pas. Ils voient rien, mais quand la mer est assez rapide, des fois elle les suit et elle me retrouve. Alors ils ont développé les tactiques. Ils s'éparpillent et ils commencent doucement, puis accélèrent la scène. Maintenant, elle ne me retrouve plus. Maintenant, c'est le début. Commencer. Et il se mit à chanter. Très très fort et très très faux. Et les chiens, alors, oui, ils deviennent comme fous. Ils se lancent direct en mode loup, les chiens, à hurler à qui mieux vers le ciel. Gorge tendue et poils hérissés dans une immense cacophonie. Une rafale faite de vagues de cris, crêtes, hurlements de chiens imitant le loup, se voulant sauvages. Et ils ont sorti tout ça de leurs tripes. Rodolphe et les chiens de leurs tripes, de tout ce qui s'y était noué à travers le temps de mauvais, de tout ce qui s'y était noué de retenu, de non-dit, de laisser faire, aller, de tous les coups bas, les ressentiments, les incompréhensions, la fierté et l'amour bafoués, de tous les jugements qu'on avait portés sur eux, de toutes les accusations qui leur avaient été faites, de toutes les justifications qu'ils se sont jamais données et de leurs pressentiments même, leurs pressentiments mauvais qu'ils n'avaient pas écoutés par amour ou trop écoutés par peur, selon. Comme les prophéties se réalisent parce qu'on les connaît et qu'elles nous conditionnent, torturent jusqu'en dedans de nos tripes, nous font vomir au matin et empêchent le sommeil de venir à nous. Oui, tout est sorti par leur bouche et gueule et s'est précipité dans l'air vibrant devant eux et traversant les cimes. Tout ce qu'ils avaient jamais espéré en vain, attendu de tout leur cœur, souhaité sous les étoiles en cherchant celle qui serait filante et qui leur permettrait de tenir un peu plus longtemps, de toutes leurs prières pour, dans leur chambre ou dans leur niche, pour tout ce qu'ils avaient voulu contre sacrifice. Pas pour rien, non, mais avec la perte, voulu encore avec la perte et malgré les objections. Et tout ce qui n'avait jamais été dit ou compris ou refusé ou récusé a été hurlé.
successivement et dans l'éternité de ce moment de chant hurlé dans le noir du feuillage et le gris de la brume et le rouge du feu, de ce moment où la rage est sortie, où les craintes ont dévalé les corps pour déguerpir au loin se barrer, où la peine a jailli tel le pu de l'abcès, oui, jaune et nauséabonde, mais sortie enfin en geyser, gélatineuse et puissante, pour aller crever les nuages au-dessus d'eux, bien au-dessus de leur forêt, oui, pour aller crever les nuages libres de milliers de trous et s'y perdre, les crever de milliers de trous et s'y perdre, tous les nœuds pourris hors d'eux lavés par la pluie, tombons des trous, des milliers d'égratignures, des nuages faits par le chant, tous les nœuds lavés, démêlés par l'orage des trous, la perforation céleste de la peine. Alors, les arbres eux-mêmes se mirent à pleurer, émus, des larmes noires de jet, émus par l'amour qui restait encore, malgré tout ça, dessous, et qui s'entendait à présent sous la pluie et l'orage, et malgré tout. Car à présent, tout était dénoué et libre, pur et libre. C'était comme après une nuit blanche, au matin. Tout se reliait en un même grand jour. Il pleuvait, les nuages crevaient et la pluie éteignait les débuts d'incendie dans la forêt. Et tout était nu et frais, grand et soulagé. Et Rodolphe et les chiens se mirent à rapetisser doucement, rajeunissant sous la pluie noire et blanche, mouillés, le poil et le cheveu plaqué et la voix muante, de rauque et punk et loup mutante, à douce et tendre et love tremblante, saulove, toujours chantant, juste plus rien maintenant, juste ce qui restait dessous, redevenant gosses et chiots sous la pluie. Et le filet de chant se perd dans leur tête, tout en haut de leur crâne, dans leur chakra coronal, qu'on appelle Sahasrara. Le chakra coronal, lui, s'appelle Sahasrara. Ça faisait d'ailleurs un peu ce son maintenant, autour d'eux. Peut-être la pluie, peut-être le feu qui s'éteignait. Sahasrara, Sahasrara, Sahasrara. Là où encore la brise nettoie la mélancolie à coups de fouet, et met ensuite sur les égratignures forcées du baume de tigre, qui s'évapore de suite au contact des souvenirs ainsi réparés, et laisse juste une petite odeur perlée de brûlé sur la mémoration. Le chant part, s'efface, reste, s'efface. Finalement, on ne sait plus, tout le bruit et la pluie autour, qui couvrent tout. Et Rodolphe est à genoux, toujours la bouche ouverte, les gouttes rentrent en lui. Il rajeunit encore, les gouttes de pluie et les larmes des arbres transmutent en lui le temps. Elles ne se mélangent pas, bien noires et bien blanches, elles coulent de sa langue et de ses cheveux en rayures, et dans et sur les chiens aussi. Tout est rayé, on n'y voit plus rien. Et Rodolphe et la meute oublient, rapetissent un peu plus, jusqu'à Sahasrara.